Pa análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku obhetividat ta nos mishon i nos vishon, entrevista ku polítika, farándula, aktualidat, entrevista ku hunando bo konfiansa, entrevista ku. Bon, nos ta ei, nos ta ei kaba. Nos ta den background, nos ta share aki. Como ta aí? Pendiente pa un bes i nos ranka sali. Angel, kon ta? Bon, tranquilo. Sea, no? Kon ta ke bea di banda? Piano topi fresco, sa? Danki, Joe. Ok, ok. Camina mi ta aki tambe, ta redelijk dushi. Ta Un ta friu ni kayente aun. Ay, Dios. Um, ambu, un saludo pa Menki Roy. Menki Roy di Facebook domina ambu. Menki Roy di Facebook domina, domina ke me di. Nos a kabi pone un un material mas di Menki ora. No, en sube no, mi tin ku pone, sorry, ma keda pone, ma pone kaba, e ta bin un bei. Mane nos kaba ku programa ki nos ta pone ora ei. Of me me programa. Menki tin kaya dominá, dominá, dominá. Stanley Amos awor ki nan kuenta. Bo sa Gabriel tin un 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 kosi ku ami si ta bisa bon kla. Anto e fanátikonan e e no ta bai pa e fanátikonan. Pasobra e fanátikonan no por hasi nada na nan tòg. E ta bai pa esunnan ku mester sa mihó ku tin ta hasi manera nan ta masha fanátiko di di MFK awor aki mi ta mente partido su nòmber. Pasobra den MFK òf M hopi dje hendenan aki ku tur tempu a kana kritiká MFK komo partido awor aki diripiente nan ta manda MFK ku skòta anto bo ta tende nan Chinchan kosnan ta sali riba riba kontratake ku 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 yama menki hòmber bieu ku demensia ku alzheimer ku papia tur tipiko e chòmbòn ku menki sin ta para ketu na kiko e hòmber ta purba na trese dilanti ku ta kosnan masha lógiko. Lami bisa bosan si bosan ta haña ku bosan ta yudando bosan partido asin'ei òf yudando e partido MFK asin'ei bosan tin hopi mas di bai siña esei so mi por bisa bosan. Hopi hopi mas di bai siña. Pasobra Gabriel ta koe chambon ku un hòmber ku tin hopi eksperiensha, eksperiensha vasto pa loke ta trata polítika, kon ta Skol studiá. kon kon nos ta bisa maniobranan polítiko, eksperienshanan polítiko, anto bo ta haña poko kleptòl ku no tin nada di hasi, ku nada mas ta buska pa chupa, ta sintá ta ofendé hòmber dis pasó el a papia, no ta ni skucha kiko e ta papiando. Ante kon ei no ta kosnan masha mahos. Pasobra nan kier sa ku nan ta wòrdu gosá den partido MFK mas tantu ku e kensa ku nan ta hasi. MFK no mester bosnan shonnan. MFK tin mester hende kuerdo tambe. Anto mi ta piensa di MFK so. Tur partido ku bin na mando. Nan tin mester hende kuerdo, nan tin mester domkop ku chupadó etcetera etcetera. Anto ofendé hende grandi. Boso tin ku kuminsá respetá un dje poko hendenan ka keda ainda ku poko noshon di loke ta historia i konosementu polítiko. Ta ki mi ta haci dje cos, Angel? Of ki mi ta haci, ki mi ta goza? Men ki no ta wak su cabes kico ningun hende papia. Men ki ta haci locual cu e ta bon den dje, locual cu e gusta haci, locual cu e gusta dedica su mes na dje. E cos si mi ta goza di men ki men al final ki bo haci, ki bo bisa, bira con cu bo men ki ta keda duna bo e catedra di informacion cu e tin pa duna. Esun cu no gusta Duele a quien le duele. Pero ami sí ta bisa nan, ta bisa e palabra Javier, paso dado momento bo ta puntra bo mes ku ta dje lewe nos ta yega ku koi bobo den e lugar aki. Boso kon aki ta koi bobo. Ora nan kier sa ku ta gosa MFK ta gosa nan, mara nan ke sa ku nan ta nan ta kontribuí n'e grupo di hende ku ta bisa ku tin hopi hende bobo trae MFK. Anto bo ta mira nan ta hende nan kuminsá mihó. Niun partido, inkluyendo MFK, ni mester bosnan defendé nan. Pero, pero Angel, ami ku bo ta papia ku diferente dirigente di MFK hopi be, anto nan mes no ta interesá den tipo di bochinchanan aki. Nan mes no ta interesá den den e e hasimentu di kos aki pasobra ku nan mes ke kontenido, sigur esnan mas ariba den riba riba lista di MFK, pero ta un grupito ku un hende den MFK na kabes Ta nan ta haciendo e cos aki anto ya mi sa cu e ta mi sa cu e ta yuda nan um mi ta spera nan realisa cu e cos aki no ta no ta no ta sir nan manera nan ta bisa na hulandes aki nan paso No, brother, pa mi realmente ni mas que nan ta wak otro cos. Ni mas que mi ta den partido mi ke tipo di domkop na mi traha no. Serio. Sa, sigur, Ora sigur, cos, sigur. anto ora bon politica ta algo bonito, brother. Politica ta algo cu ta requeri di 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 con nos ta bisa discusion, debate, etcetera, etcetera. Pero awor nan ta sali ta defende, defende, defende riba cos cu simplemente scucha kico cada ken ta bisa, wak pa bo siña algo afo. No. Nènke di Alzheimer, nènke bai drumi, nènke bai sosegá bo sifras, ami tin gai mi gusta wak sifras, mi gusta analisá. Bo ta mira ku nan partido a goberná 5345 dia. Goberná ku esta MFK. Laga mi duna bo eshonan. Gabinete Schotte 721 dia, Pisas 1 67 dia, Pisas 2 1445 dia. Total 2233 dia. Betriano 23, Hodge 158, Ashes 851, Whiteman 397, Whiteman um, sí, nan a skip aki nanan. Koeiman 92 dia, subi 23, uh, ok. Ruggenat 100 of 1583 dia. Ke men total, mi sa kon nan a yega pais Kòrsou tin 5345 dia pais, sorry, ta nifiká ku nan tin 41.77% ku MFK a goberná den e último 85 añanan aki. Anto, um, ta sifrasnan ku mi a risibí di hende ku sa kon ta hasi esakinan, dus mi ta spera nos hendenan ta tene kuenta ku e kosnan aki. Anto, mañan ku Dios ke t'ei, ke men ta kosnan ku por ta nos lo kombersá kuné tambe, aparte di su su trabounan, di su ministerio, su karteranan, kosnan ku nos lo kombersá kuné tambe riba dje. Paso, laga nos bis'é frankamente, Charles Cooper ku Sey van Eydoorn, e dosnan ku hopi ya por relativá na un nivel ora papia kosnan aki kuné. Anto un ta tur bo por relativá asina aki kuné. Nos ta purba di nos banda, laga bo ta kla ku share Angel? Serka, serka. Ok. Nos ta purba di nos banda, ku nos no ta mete den kon ai. Bo ta mira aki ai bo menshoná nos nòmber, nos ta mete den nan. Loke si mi tin ku bisa, mi ta kita, mi ta kita e e detaye aki un beke pa mi bisa el dilanti kamera pa nos tur mira otro. Paso nos ta traha un post di dje, pero no ta tur ora e ta duidelijk. Shonang, nos ta nota hopi ofensa ta bini den nos direkshon tambe. Ora bo skibi un kos ku esun no ta eens kuné, ta buska modo di tira pará, skibi palabra malu. Bo sa ku esei ku nos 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 no ta aseptá e kosnan ei. Ni un ratu. Ta yega un momento ku nos tambe por bai den lodo si. Javier. No kere, mi ta mi ta hasi mi best inmensamente. Un angel a bisto bia, e ta mas bruto, e ta kiko. Ami ta hasi mi best inmensamente pa mi tene kos limpi, nechi, pa mi tenele, ma net semper bai sinku aña largu. Um, riba entrevista ku akinanan. Pero tin oracionnan Bo ta sinti ku bo tin ku bai lodo bin bèk, anto mi ta sinti ku e dia di bai lodo bin bèk ta ta yegando hopi serka. Osea, Paso, anto bo sa ka bien, mi tambe hopi por. be, hopi be bo ta haña e hendenan tambe ku ta ku bezig e e bisiña ku yo no ta ei nunka. Awe el a disidí bin para klaba pompa ki banda. Sí. Um, bo ta haña tambe e fake accountnan, pasobra nan ta hòmbu ni muhé sufisiente. Yeah. Bo ta komprendé? Yeah. Atrobe, no? Pa defendé supuestamente pa chupa e partido sin sa ku bo aktitut ta pone hende trese, laga nos ta trese, laga nos usa un palabra holandes, afkeer segun partido pasobra ta kuminsá relativá e partido ei ku sierto tipo di hende ku e no ke pertenesé na dje. Ke men dje leu ei e kos ta bai. Awor e no bai pa defende MFK ni kontra MFK ni nada. No, no, no. Well, well, Awor e kos ta real e ta. Anto nan no ta yudando e partido. Mi ta kontento ku bo bin ku e kos aki, Angel. Ya ora esnan tambe ku di otro banda ku ta bisa Angel ta MFK, awor aki nan ta nan ta mira ku bo ta atendé ku tur dos banda mesun kos. Mi ta kontento ku bo hasi e kos aki asina aki awe, sin ku nos a plania pa kombersá riba dje. Ban pa nos ban introdusí nos invitado. Mi ta Gabriel, para ratu djis pa nos un dos minüt pa nos drenta ku nos invitado. Awor aki tin un un henter un asuntu ta kore rònt tokante debate. Anto ta loke awor ei tambe m'a trata un ratu, m'a menshoná un ratu, e falta di informashon ku nos ta ku ku hopi BNnan ta papia di dje, ku nan nan ke mira debate, nan ke mira diskushonnan, nan ke mira kosnan ku ta polítiko mará n'e temporada di kampaña aki. Na mi puntra abo ku tin hopi aña kaba den e asuntu di periodismo aki, bo tambe ta sinti e falta di debate? Bo ta mira ku entretanto awor aki no tin supstansia pa sinta debatí riba nada awor aki? Bo ta bai ku mi riba un kos ku mi keda dil mañan ku Djoske ku Charles. Na mi bisel asina aki, loke mi ta sinti falta di dje ta di parti di gobièrnu, den e kaso aki lesa MFK, kontenido di kiko nan ke bai hasi den e próksimo kuater aña. Anto ami komo hòmber di komunikashon, un hòmber ku gusta demokrasia, di falta di akshonnan demokratiko di partido MFK pa asina informá komunidat manera mester ta den e kampaña aki. Ami no ta hende di bai fiesta, m'a fiesta sufisiente, pero un gaiman Gio ta dam pa konta kuantu fiesta m'a bai den mi bida, mi kuné den diskushon semper bai Gio ku era, pero bai nou mi tempe bai fiesta pasa, un aden un afó asina ki mi ta mi ta chepa un fiesta. Mi ta sinti falta di kontenido, mi ta sinti falta kaminda un hende ta kai sinta ku mic splika mi kiko e ta bai hasi. Anto Laga mi bisa esaki aserka ku ami tin e suerte ku huntu ku otronan m'a krea algu ku ora bo ta seka nos, bo tin ku bai den kontenido, pasobra den un ora bo no por keda papia ku e kenso. Bo ta yama outomatikamente ta bai den kontenido. Esei ta mi ke mi eigenlik na mi te hasta bisa bo esaki no. Mas nan keda sin komuniká manera mester ta, mas ta kuminí nos, pasobra ora nos tin nan nos por abri afó manera nos ke. Pero ami edat kaminda ku kontinuamente mi yunan por bisa, ora mi sende mi outo, ora mi ta na kas sintá, ami ta talk show, notisia, kon ai ami ta gusta. Mi ta pone un muzik aki aya, rato rato mi ta skucha un Amos ta benta nan kuenta ei, pero mi ta bai bèk pa bo riba kontenido. Enton mi ta sinti falta di kontenido den E hasta di riska bisa no pasobra Furling ta awor aki, ku mi ta hañando mas kontenido di kem ku e parti di nan tene gobièrnu aki ku mi ta hañando di MFK den ultimo kuater aña. Pero esaki Angel ban parkere, mañana nos tin chal nos ta kombersá ku nan riba e topiko aki mañan ku Dios ke. Wel bon, laga nos introdusí nos. Laga mi ora ei introdusí Jason welkom huntu ku nos. Laga mi bisa algu aki trobe ku bo no ta verwagt, pasobra mi ta mi ta gusta ku nos invitadonan di ora foi base. Segun mi, mi konosé un kabinet chef den mi tempu ora aki, so mi a tende di otro nòmbernan ku ta ku ta tabata hopi aktivo, pero un di nan ku sa tur kos ku bo puntr'é ta traha den. Anto Angel, bo tin mas keda bo mes ken mi ta menshoná bo ora aki. Alvin Daal. Sí. Tur kos ku bo puntra Alvin Daal den ministerionan ku el a traha den, e momento ku el a sinta einanan, e sa tur kos di promé Te na momento ke tabata sinta, abo a hasi algu otro. Bo a mustra ku komo kabinet shef pueblo no ta paga bo por nada. Bo ta bin dilanti awor di mes, bo ta number un riba lista awor aki. Pero bo ta bin dilanti, bo ta mustra ki bo santa hasi, bo ta komunika ku pueblo, bo ta sostene minister. Bo a duna e funsi di kabinet shef aki segun ami un otro dimenshon. Mi ta te hasta riska bisa ku bo ta igual of mas awor ku un hende ku ta funshoná komo extra parlamentario den kalkun frakshon. Ke men di, bo a krea un kos nobo aki, mi ta bai studi'el e hopi djaserka ki ta bai pasa ku e funshi aki den futuro. Paso ora mi mira loke abo ta hasiendo, sobra partido nan habri orea bo. Meskos boso nan skucha ora, skucha esaki tambe. Bosnan kabinet shèfnan ku ta bini den próksimo gobernashon, paso si no ta dinámiko, bo ta bai esla, mi ta kere, polítikamente. Jason, wèlkòm serka nos. Danki, danki. Um, danki na bo i Angel tur dos. Um, i na bosan siguidónan tambe. I e punto ku bo a bisa ta pone mi pensa si un ratu bèrdat, pero mi ta kere atrobe sirkunstansianan a pone tambe ku sierto kosnan a bai di e forma aki, pero mi ta kere den kada momento, mi ta bisa den momentonan inesperá te ora bo ta bo ta bo ta krea kosnan nobo. Anto mi ta kere den e parti kua e evolushon ku nos a hasi ku ku mas anto e funshon aki tin ke ber ku kon nos a drenta, anto e tiki tempu ku a sobra, kon lia nos mester a kuminsá move, etsetera etsetera. Anto pa mi por a kuminsá pone tur e kosnan in place. Anto mi ta kere ku ya manera bo ta bisa den e ya anto atrobe ni seis luna un pasa ainda. Sí, sí, sí. Dus ya mi ta kere por por esei tambe ta intencion pa hende por mira ki kuantu ku por pasa den seis luna. En si si nos por hasi esakinan den seis luna, imagina bo 48. Sí, pero pero aparte di esei, si un minister den sinku òf shete medewerker Na e nivel ku abo ta ehersé e funshon aki, pais ta bai hopi dilanti, wak. Sí, mi ta kere ku e e e e parti ta ku mi ta mi ta bisa ku hopi bia tambe tin um tin bisa tin tin um e medewerkernan ku tin e kapasidat pero nan ta bia nan no nan no ke bin dilanti. Esei tambe ta un otro parti. Hopi bia nan ke keda patras pasobra Pero ya, mi ta bisa, sowieso e posicion ta keda un posicion politico. Ke meni bo mester sa na kiko bo ta bo ta hinka bo mes eigenlijk den e situacion ei nan. So ke nan nan ke duna nan asistente nan profesionalismo, pero atrobe e tin ke ber ku lokual ku ta pasa tambe ku hende ora ku nan drenta den e area politico. Hopi di e profesionalnan yongnan nan ta hopi skeptico over di ku nan mester, bo sa, bin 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 meskla nan mes ku lokual ta polítika. Anto esei ta esei ta um, jammer, pero ami ta bisa, ok, bon, ami ta un de lokonan ku si ta bai sigui purba tòg, pasobra na final di dia nos mester di e profesionalnan hóbennan pa tuma over, pasobra si no, nos ta keda den e mes chumpe. E nòmber ku mi a menshoná bo nos ta kòmbersá òf air awor atin ei, kada be mi ta mi ta suer kuné bis'é, bon, ki dia bo ta den ta polítika? Laga mi sa, mi tin partido ku ta klòp? Apsolutamente ku nò. Apto no caminda ta un hende sumamente capacita pa yuda maneha pais, pero absolutamente cu no. Mi ta un profesional, mi ta keda riba stoel di un profesional, anto mi ta duna pais mi sosten asina aki. Paso dado momento tin ora politica a spanta nos profesionalnan lastimamente. Sí, pero e e e problema ta keda cu e mentalidad ei, pasobra na final di dia hopi di e profesionalnan aki tin cu baila riba e comando di loke cu e politico ta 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 pone na e momento ei. Anto e ora ku tur bo profesionalismo mes bo tin ku para mira kosnan ta bai den direkshon, pasobra hopi bia bo duna advis òf loke sea, pero e kosnan ta bai segun e mandatario ta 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 pone. Entonces e ora ei na un momento ora bo mester ku abo ku tin e vishon mas leu aya riba e pais enton bo tin e e amor tambe pa bo hasi un kambio berdadero e ora ta yega un momento ku bo tin ku tuma risiko. Sí, sí. Um, hamo eentje su internet a pega trobe weer kuné. Mañana Oh, sin pero chance. mi te mire, a mi sí te mire bon. Como di? A mi ta bon bon, Javier. A mi te mire bon bon. Ah, sí, ah no, oye, sé que mi oye, no, oye, sé que mi oye. Ah, bo tin flow? No, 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 camina mi ta aquí flow no existi, bo sa. Laga nos kuminsá ku esaki, no? Bo sa bin ku un konteo di 50 dia pa yega elekshon, anto mi ta pone na dje mes e one two punch di bo ku Raichel ei, el a sorprendé ami kon e kombinashon aki ta funshonando. Nos tur sa ku Raichel tin un kurason sosial, abo ta laga mira e parti profeshonalismo, e parti di dirigí kos. E koki ta funshonando hopi bon, bosan a kana yega 39 dia, bosan ta bayendo Riba e 50 dia promé ku of pa elekshon. Konta nos un tiki djesaki. Bon, si, e, e, um, na e momento ku nos kier a kuminsá ku e kampaña paso um, atrobe nos diferente kosnan a pone ku nos a kana ku nos planifikashonnan no a bai eksaktamente manera nos a ke, pero den esei nos a hasi un brainstorm session kon nos kier a bai hasi, anto a bin e konsepto um, di e 50 dia. Bo bisa ta, tambe tambe bo bisa ta Raichel a bin ke konsepto e 50 dia, anto mi di kuné, ok, bon, laga nos bai hasi el un countdown kaminda nos ta bai mustra den 50 dia kiko nos por hasi. Anto nos a a amplia e idea ei pa mustra kiko por wòrdu hasi den 50 dia mes. Mi imaginá bo ora nos ta papia, nos ta papia di 100 dia, nos ta papia, nos ta papiando di den e 50 dia kiko por wòrdu hasi, anto pa bo pa e pueblo por tira un bista tambe kon kiko ta lokual ku kem ta ku lo nifiká na momento ku nos tin kuater aña. Anto ora bo Bo mir'é tambe den e periodo aki ta p'es un periodo kaminda ku nos haña minister di nos mes tambe. Ok, ok, mi a komprendé bo. Kiko ta un punto di prioridat ku bo ta bisa awor aki ku esaki ta un kos ku nos ta bin topa, un kos ku tin hopi prioridat pa den e ministerio di SOW? Bon, dos kos ku tin hopi prioridat ta e ta keda na Similar casi mesun cos, nos piano di bibienda, nos piano di dor di dor di e scarcedad di bibienda bo tin tambe partinan cu si algo algo di emergencia pasa, un crisis o algo asina, noodwoning, shelter no tin. Esey nos a constata esey. Pero tambe den cuido di hende grandi, casnan pa hende grandi tambe tin un scarcedad grandi. Anto e segun nos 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 ta Nos sifranan di envehesimiento, vergrijzing, na Kòrsou ta esun mas altu den Reino, kompará ku riba kada un trahadó den riba merkado laboral kompará ku otro islanan i Hulanda mes, nos ta hopi mas altu. Anto e ora ei bo ta mira ku esaki ta bai sigui krese tambe, pero nos no tin sufisiente espasio, kasnan di hende grandi pa e hendenan por bai na dje. Esei, esei ta bira mas i mas E lo bay empeora si nos sigui. Ki meni nos tin ku awor awor aki nos tin ku shona kuminsá invertí na gran eskala eigenlijk den e parti aki. Sí. Papiando di esei, Jason, e kuido di hende grandi ku nos ta papia di dje, no tin sufisiente kas di kuido, pero aparte di esei, tin sierto reglanan en place ku básikamente tin un poko manera buraku grandi aden. Por ehèmpel, si e penshonado tin sierto penshon, por ta su penshon ta nèt un tiki riba e loke e mester ta, e loke ta e mínimo, e no ta bai haña nada. Tur tur su input, ban pone ta pashènt di kiko ta ke tin ku bai dagverblijf òf tin, tur kos ta bai di su mes penshon, anto su pareha ku tambe ta biba dje mesun penshon i tin ku laga nos bisa zoek het maar uit. Paso e regla ta bisa ku si bo ta ganando, si bo tin tantu na penshon, bo no ta kom en aanmerking, bo no ta bin na remarke pa haña supsidio di gobièrnu. E tipo di kosnan tambe ta kosnan ku laga nos bisa ta kruel. Paso gobièrnu ku su maneho di supuestamente ke kuida e grandi ta kreando pobresa den mesun momentu. Kon Kon abo ta mira esei? Bon, mi ta kere bo a menshoná algu ku tambe ta un un problemátika grandi di leinan. Nos papia di kon leinan ku a wòrdu traha den añanan sesenta, setenta, ku den un situashon totalmente diferente for loke ku nos ta biba awor aki, kon e kon ei ta afektando awor aki e proseso di gobernashon tambe. Anto si nos no kuminsá atendé tambe ku revishon di e leinan aki, Bo ta keda ña, bo ta den den ministerio di SOW tin diferente obstáculo ku ta keda presentá dor di e manera ku e leinan ta. Si nos ta papia, por ehèmpel, bo ku e ònderstan tambe mesun kos, tin sierto e manera ku e lei ta pone ta asta insentivá hende pa e keda den ònderstan na sierto puntonan na lugá di bai buska un trabou. Pasobra lokual ke ta haña si òf no. Si bo tin ku bai hasi un revishon pa ku e lei, pasobra si e ta bisa Ora ku e hende bai traha, e lei ta bisa ku e ora e persentahe, un persentahe di loke ku e ta e ta gana ei bandanan, miéntras e no bula minimumloon, e ta haña esei, e ta wòrdu kitá e ora for di su ònderstand. Pero práktikamente e ora e persona no ta haña nada adishonal pa bisa, oke, ta bale la pena pa mi bai traha si òf no. Ke meni e bon ta insentivá e persona pa e bai nan. Anto e tipo di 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 manera bo ta bisa, den momento ku nan ta tuma desishonnan tambe tin den AOV tambe mesun kos, bo tin un toelage. Nan ta bisa toelage ta pa solamente nan ku ta kobra AOV so. Ke meni ku bo no ta kobra nada nada otro. E no ta e no ta base di e kantidat ke ta bo entrada ta. E ta base di ku ta esei so bo ta bo ta bo ta risibí. Ke meni si e kos ei ta abou sufisiente ke meni anto nos ki kon a pasa? Lami duna un voorbeeld. 10.000 persona mas o menos ta haña toelage aki na Kòrsou. Pero tin 10.000 persona mas òf mas tantu mi tin kasi 12.000 persona mas ku tin un verschil entre shen pa doshen florin for di e 10.000 nan ku si ta hañ'é. Awor, eseinan no ta haña nada, pasobra nan ta haña. Por ta un 50 florin òf un 100 florin di unda ku ta ku ta bini. Anto nan no ta haña toelage. Pero e ora esunnan ku si ta haña toelage, ku ta un kasi 160 florin awoki, kasi 170 florin, ta hasta pasa nan voorbij ku e toelage. Ke meni na un momento bo ta bisa, ora e no ta make sense, e no ta ni common sense bo mir'el e manera ke ta. Anto un grupo di 12.000 hende ta keda sin nada simplemente pasobra e lei ta bisa tal i tal. Anto, ademas di esei, nos tin sistemanan awor aki ku bo por wak entrada di hende mesora, bo por hasi un match ku belastingkantoor wak entrada di hendenan. Pero e sistema ta bisa ku tur hende mester mèldu na SOA. Ke men na momento ku e koe tambe ta un otro un traba pa hendenan. Ke men na momento ku bo kuminsá koba penshun, ku si bo kier toelage, bo tin ku bai bai duna bo salaris slip, salaris slip no, bo bo kuenta di banko, statementnan ku tur esei bo tin ku trese pa nan bai komprobá ku bèrdat bo no tin ningun otro entrada. Pasobra esei ta segun asina e ta stipulá. Pero henter e trayekto ei ta por nada pasobra enkele bo por komo hasi koe digital wak mesora si e persona ki ta stel mesora. Anto nan ta pasa semanas largu bai dos tres be na kas di bario pa nan pa un un situashon kuminda ku nan por evitá kompletamente si nos gewoon kambia e sistema. Ke meni pa mi bai bèk riba Angel bo pregunta no ta solamente einan pero diferente kaminda ku unu leinan nos tin ku bai revisá, dos digitalisashon nos tin ku bai mas den dje tambe pa evitá e tipo di di issuesnan. Un hende ta bisa mi kinanan dikon kuido di grandinan ta kai bou di dos ministerio na Kòrsou, ta kai bou di SOA ku GMN. Esaki esaki ta kuadra? Korekto, si. Eso tin diferente. Desaroyo òf trabou? E e banda ei bo tin diferente ban bisa den kasi kasi grandinan solamente ta úniko ban bisa instansia òf fundashonnan ku ta kai bou di dos diferente ministerio depende kiko e trabounan ta. Manera den por ehèmpel bo tin bo tin e kasnan tambe di FKP ku na modo di papia bo ta haña ku VVRP ta huntu ku nos tambe den e parti ei. Nan ta hasi mantenshon esun ta bai. Tin un otro verdeling di kiko e enkargo eigenlijk ta di ministerio. Anto tin bia ta nesesario pasobra nan tin otro Otro profesionalnan ta traha cerca nan tambe cu tin cu duna e asistencia riba e e e partinan ey cu nan ta toca nan. GMN nos ta papia di ban bisa e cuido, anto aki nan ta papia di e desaroyo tambe di e sistema social tambe di e e hende grandi. Hende grandi, ok. M'a tende un palabra wòrdu usá ultimo dianan aki, triángulo di progreso. Anto m'a hañ'é un palabra nice ku boso a bin kuné. Wak, kiko boso ta referí na dje? Por ehèmpel, mehorá kalidat di bida di tur hende, bibienda pagabel i digno, alimento pagabel sano, kalidat di kuido di nos grandinan. Konta nos un tiki di e e e triángulo di progreso aki. Bon, bo tin bo tin un imágen di dje? Bo sa ku bo tin Sí, mi tin mi tin imágen di dje. Ma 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 pikié for di bo. Bier bo ta puntra e koe? Mi tin ku pa mi mustr'é. Por ta mi ta ba puntr'é ta wak si Ate, bingo. Sí. Dus e grannan e e e konsepto aki e triángulo di progreso ta kaminda ku nos ke bai pone énfasis riba tres pilá di kual ku nos ta sinti ku einan si bo inbertí anto bo bo por trese mehoransa ku outomátikamente lo bo ta bai mira un progreso den su totalidat, en general. Anto esei ta e tres pilarnan ta enseñansa, ekonomia i bienestar sosial. Anto den e triángulo di progreso kinana bo ta mira, por ehèmpel, kada un bo bai den e tres e tresnan meimei bo ta mira kiko ta e e e filosofia tras di e kada un di e pilarnan, pero bo por mira tambe di kada unu kon nos ta splika ki influensha esun tin riba e otro. Wanneer bo mira kinan influensha bienestar sosial riba ekonomia, un komunidat ku bienestar sosial ta mas produktivo i ta kontribuí na krese ekonomia. Influensha di bienestar sosial riba enseñansa, un bida stabil i digno ta oumentá e chèns na éksito den skol. Anto, mesun kos bo ta haña ku ekonomia, ekonomia fuerte ta duna mas stabilidat finansiero i ménos dependensia riba asistensia sosial. Un ekonomia den ekspanshon ta krea mas posibilidat pa edukashon i formashon profeshonal. Anto ora bo tin e same thing ora ku Influensia di enseñansa i ekonomia. Un sistema, un sistema edukativo fuerte ta forma profeshonalnan kapasitá i inovativo pa un ekonomia di futuro. Un edukashon di kalidat ta resultá di un komunidat mas stabil i oportunidat pa mas hende. Anto ora despues ora bo bai kada na un di e sekshonnan dan nos nos ta trese dilanti kiko ta e puntonan ku nos ke atendé den e e sektor kual nos ta menshoná einan tambe. Dus esei ta e konsepto prinsipal di nos, e triangel di progreso kaminda ku nos ke bai invertí den e prosesonan. No nos a bai simplifiká kon pa bo trese solushon, nos mester bai hasi, e nan ta bisa no mester reinvent the wheel, pero nos a invent the triangle, en es den sentido aki. Dus e parti aki pa bo por sinti e efektonan. E ta e ta hopi interesante aparte di ku mi a lesa e kontenido ta bon. Laga mi felicita bosnan pa e forma ku bosan a presenta partido KEM tambe den esaki. Mi ta te hasta logra of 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 tribi bisa ku segun mi Lou a geef uit su partido den dos gayon ku ta bai karga e kos aki inmensamente. Paso aparte bosan tene e tambe di tres karinan realmente profesional hinká den otro, realmente bon kontenido, anto bo ta sinti Pa mi pega Lou bek na dje, bo ta sinti e kurason di Lou di kuater aña den parlamento, bo ta sinti e bek den lokual ku bo ta lesa kinana. Na mi duna un ehèmpel, manera ku partido kema den parlamento, un dje promé kosnan tabata pidi kita 12.5%, kita pidi reunion pa un ta tin un punto mas den dje, despues na yuda pidi reunion na keda sin sostené moshon e tempu ei. Ora ku na bolta. Juist, bo ta mira mesora ku E lokual ku Lou a purba bin kuné kuater aña pasá, kuater aña largu den parlamento, e ta bin bèk, e ta reflehá bèk den situashon aki. Ke men di e ta e ta e ta great. Bo sa partia kaba públikamente? Bo sa sa ke pafó kaba? Sí, ke men oke nos a kuminsá siman pasá nos a kuminsá parti nan. Nos tin nan nan dus awe tambe nos mi por share mi por share pa nos hende nan awor. Korekto, sí. Awe nos ta bai den e bario di Andoré tambe nos lo ta partiendo mas esaki. Ok. Papiando di bario di Andoré, etcetera, etcetera. Kon boso a akohida ta? Kon bo ta mira boso a akohida? Pasobra mi ta mirando un otro partido tambe ta kana, sa ta manera poko tristu. Bo ta mira nenenan nan ta yega su kas su kara manera. Ta tin otro kos pa boso hasi awor tardi aki, pero seka boso, kon boso ta sinti e akohida, e resepshon? Bo sa, Angel, un koko mi bisa bo loke ta pasando ku nos ultimamente hopi ta na momento ku nos yega tambe i e hende nan tende nos kontenido, pasobra esei ta ami ta tin esei ta duidelijk pa mi den konsepto pasobra nos no mester hasi mucho pa nos konvensé hende ku nos ta hende di pueblo i nos ta di pueblo. E e importante pa nos ta ku e kontenido mester yega na e hende pa nan sa ku nos ta kapas pa hasi tambe e trabou ku mester wòrdu hasi. Pues esei mi sa mi ta bon kla riba esei ku ta esei ta e focus ku nos mester tin pa trese dilanti endo pa e hendenan sa ku no ta solamente nos ta hende ku bon intenshon nos ta nos ta nos ta e hende ku e kapasidat tambe pa por hasi lokual ku mester hasi pa e futuro di Kòrsou. Anto ora nos laatste nos a tin un enkuentro kaminda ku nos a yega anto papia ku par di hende nos ta na Santa Rosa anto sigur manera un 50% pa 60% di e personanan i nanan a reakshoná manera boso a ègt sorprendé mi, mi no a ferwagt e kontenido ku boso tin, boso ta hopi level, hopi mas alto di loke nos a spera i nan a bisa no boso aki ku mi ta ta bai pa bai tal partido pero mi ta bai ku bosnan awor aki pasobra mi ta kere den e kosnan ku boso boso tur pregunta ku nos a hasi boso a responde nan anto na un nivel alto e parti e e e lokual ku mi a premira si ta esei nos Nos meta awor aki pa e siguiente dianan ku ta sobra ta di bai trese mensahe pa e mensahe yega mas tantu posibel pasobra nos ta nos ta hopi konvensí ku na e momento ku e mensahe yega ku nan sa ke kontenido nos ta para p'e ku hendenan ta bai mira mesora tambe ku no ta solamente bo sa pariga e yòn ku ku bon intenshon sino ta nos a bin pasa trabou di bèrdat. Laga mi wak aki na un rato asina aki pa mi pasa riba algun pregunta. Jason, bo ta mira e pregunta ei bou ei? Mi a mira e pregunta ei nan, si. Mi ta kere ku mi ta duna un number un beki pa e personanan. Jason, bo bo por handle tur e peticionnan pa combersa ku bo aki? E e e mi ta mi tin ku pone di antes di esei de kos tin bia mi ke pone dia spesifikamente pa mi bai atende kesei so. Anto asina mes e no ta bai pasobra kosnan ta yega na último ora. Anto asina tantu petishon ta bin tur dia riba diferente parti ku nan ta tuma kontakto pa bo por purba solushoná nan problema. Anto nos ta purba di mas tantu posibel pa nos hasi esei, pero tin bia ku no ta bai manera nos ke pasobra tempu i osea tin kanalnan ku di sierto forma tin bai pa nos bai di onderstand, AOV, pa shi premi. Tur eseinan ta hendenan ta drenta konstant riba e partinan. Ok. Koriente. Laga mi wak un rato asina aki. Eens heb ik over di bario. Mi ke keda ina un rato mas ku over di bario. Nos sa ku bosan ta hopi aktivo diferente drechamentu di kas den bario, diferente proyektonan ku tabata wantá bosan ku duna lòs aki na mas tantu posibel. Kon lié e proyekto aki ta kaba? Kon lié nos por bisa ok, komunidat ta haña tantu kas mas, komunidat ta haña tal bario drechá? Promé ta te asta sin apelashon awoki na mira ku boso kolega polítiko señor Ana Maria Pauletta a mustra riba un bario na Noord Sapaté òf un par di kas Noord Sapaté ku kurá etcetera no ta traha. Mi sa ku e ta un gedoe di FKP pero kisas si den bosan plannan tin espasio pa laga nos drecha kurá pa hende nan pasobra tin mucha ta bibi den nan e mucha si lanta den un kurá na drechi si ta gobièrnu ta yuda nan kas lesa FKP. Kon ta? Kon ta ke parti aki den barionan? Sí, mi ta kere bario ta algu ku ta hopi importante pasobra den e e parti ku nos ta mira kiko ta e ban bisa pa un komunidat ta bon e e e bario tambe mester ta na e nivel pa por akapará loke mester. Anto p'esei nos a hasi diferente si nos nos papia mester bin bèk riba e punto ku bo a menshoná tokante FKP un beki. Pero e konan ku ta nesesario ta un bon sentro di bario bo mester tin. Cual nos a bay bay bishita diferente pa nos wak e estado cu nan ta den dje, anto wak con nos por yuda. Anto lamentablemente tin di nan ta den un posicion hopi deplorabel o nan no ta ni funcionando na na e momentonan akinan. Pero tambe pa bo wak riba loke cu tin bibienda, so esei nos a papia di bibienda. Bibienda ta algo cu ta un problema grandi pasobra tin ya añosnan caba Bo bisa asta dékada ku no tin un progreso den e parti ei kaminda ku hendenan ta waña kasnan n'e speed ku mester haña nan pa diferente motibunan kual tin dikon nan no por produsí esei ni e e fondonan no ta ei pa hasi esei. Dus awor aki tin ya kaba papia riba un konsepto pa por bin ku kambia e sistema ku nos ta trahando kuné awor aki pa por produsí kas, pa por finansiá kas tambe di parti di gobièrnu. Pa bin ku un sistema nobo pa wak e ora ku bo por hasi via di koopsubsidie pa wak kon gobièrnu por bai yuda. Anto e ora ei yuda e e pueblo mes pa finansiá na e momento ei ku bo ta bo ta yuda pa un periodo i no ta forever manera ta awor aki. Pasobra awor aki ki ta pasa bo ta keda komo gobièrnu keda hinka sèn den e mesun kasnan ku huursubsidie ku mantenshon ku tur eseinan. Anto mientras bo tin cu expande. Dor e mas bo expande, supuestamente dor bo bo tin cu keda expande tambe riba e presupuesto pa cu esey. Pero si na momento cu nos por cuminsa cu un sistema nobo, anto bini caminda cu bo ta yuda e persona pa un periodo, despues e ta riba su mes, anto ora bo ta sigui, asina bo por keda construi mas pa futuro tambe. Entonces esey ta e e plan cu tin awor aki pa pa e añanan cu ta bini. Tambe ban bisa bintiseis, bintishete, si tur kos konkretisá den e parti di esei. Anto ora pa bai riba e parti di sentro di barionan, bo ta mira e diskrepansia, nos a bai diferente sentro di bario, bo ta mira un diskrepansia grandi den sierto sentronan kaminda ku tin di nan ku ta traha ku programanan masha bon mes, kaminda nan tin bo tin naschoolse opvang. Nan tin programanan pa hende grandi, kaminda hende grandinan por bini entretene nan mes tambe, club di damas, ku tur eseinan nan tin ku nan ta haña finansiá, tin bia finansiá dor ku nan ta skibi proyektonan tambe dor di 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 ku no ta di gobièrnu pero ku nan ta haña dor di fondonan internashonal etsetera, pero ku nan ta funshoná lo ménos optimal pa e bario. Pe otro kaminda bo no ta haña esei Pasobra por ta hendenan no tin e e no ta ful e kapasidat tampoko pa nan por traha riba proyektonan den forma ei. Òf bo sa tòg ku mayoria di e hende di barionan ta kai bou di instituto SEFBA. SEFBA, si. Anto SEFBA tambe einan tambe tin un otro un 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 otro un. Ban bisa nivel, ke meni e problemanan ku nos ta enfrentá, bo tin bario, direktiva di sentro di bario, SEFBA i gobièrnu. Ke meni e diferente, p'esei pa ami bo tende hopi tempu e problemanan ta eksistí, anto un di mi prioridatnan tabata pa wak kon nos ta resolvé konflikto pa nos por traha huntu, pasobra al final te pueblo ta keda víktima di lokual ku nos ta mira. Ke meni e ta kuminsá e ora entre gobièrnu ku SEFBA. Kon nos ta yega, nos ta kuminsá ku kon nos ta yega na un komprendementu pa nos por traha den un un kolaborashon sano ku otro. Ora nos yega einan, e ora oke bon, gobièrnu, SEFBA, direktivanan, kaminda ta esei enkele, einan ta kaminda tin e mas kandela einan. Dus kon nos ta yega e ora tambe nos por wak. Pasobra e direktivanan tambe tin ku komprondé di un banda u otro kon e kolaborashon mester bai. Pasobra na diferente okashon tambe loke bo ta mira ta ku direktivanan ta tuma e posishon di doño di sentro di bario. Ku tambe E koi nos ta papia ku ku minister um, Rosendaal laatste aki. Ora m'a bisele ku ora ta papia di sentro di bario ku no no mester bini, gobièrnu mester tin un kontrol severo. Pasobra sentro di bario ta bira propiedat básikamente di e e e direktiva i esun ku ta konsèrge. Pasobra sentro di bario ta para bira ku tempu ta para bira klup di kasamentu, klup di risibimentu, klup di comeback, etcetera, etcetera. Anto no tin ora pa e aktividat. Te hasta residensia. Paso te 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 esei wak un un ehèmpel nos a bai na na sentro di bario de Savan ultimo ku tin años ya kaba i nan komo semi un ruina pasobra nan a pega na kandela etcetera. Pero e ora nos a yega na nivel di bario ku direktiva ki mende n'e momento ku e bario tabata asina rabiá ku kon e direktiva tabata atendé ku e sentro di bario ku nan ta mende ah ok si nos no pon aña bo tampoko nan a peg'é na kandela. Anto ora bo ta mira ora e efektonan ku dikon ta importante e direktiva ku bo pone tambe na e sentro di bario. Yo dje e sentro di bario ke a pega na kandela no mi ta kalkulá seis ocho aña pasá e pega na kandela anto amo a traha den SEFBA ke mi konosé lokual ku bo ta bisa aki den mi plantiman mi tabata dja un kordinator den SEFBA mi konosé den mi plantiman mientras tanto gobièrnu ku SEFBA anto no mi bisa aki promé mi ke pidi bosnan bin ku solushon pa ku SEFBA mi konosé ken ta direktor awor aki pero no bin ku solushon dor di bolbe kambia direktora òf direktor pasobra esei ta e solushon ku nos hasi ke tras di otro tras di otro ke tu bai pa anto keriendo ku esaki ta solushon. Nos mester tin un maneho di sentro di bario, manera bo bisa entre gobièrnu komo overkoepelend orgaan, esaki mi ke di bo, esaki mi ke mira den mi barionan, sèf bo tin ku bisa oke, unda mi ta bai, beheersovereenkomst òf samenwerkovereenkomst, ta sete problema for di e sèf a lanta entre e ku e sentro di barionan ku a keda mesun kos ke tu bai, anto segun ami ta un eksigensia chikito asina ki sèf bo tin ku pone pa mira kon hopi Samurio ta ba bai, kada dos aña mester bini elekshon Sí, den bario. esei ta un di, un di nos pensamentonan tambe. Ami a pensa, mi a pensa den tres, na modo di papia, pero bo mester keda ku un, un direk- Leren, leren. Mi, Bo tin ma, otro. ma, ma bis'é ku un parlamentario Seferdina Kinanan, amigu Seti Margaretha, por tabata kòrda den banda di partido di René Rosalia nai. Seti tabata primer den den Club Soberano. Correcto, Nos a traha sí. huntu na SEFBA. Setni tin ta, ta pensionado, tin ke tabata mucha tabata besi huiswerk den Centro di Bario Buena Vista. Accidente di airco. E mesun hende ku tabata habri porta p'e te ku ta bai e Centro di Bario. Bo ta comprende ku Sí. tin kos ku no ta klòp? Pero einanan, anto un otro un kos ku bo ta yega na dje na e momento ei tambe ta pasobra manera bo ta bisa E e importante pa bo haña rotashon pasobra bo ta tene e e ambiente sano, pero ta yega un momento loke ta pasa tambe den realidat di di lokual nos ta mira na Kòrsou aki no solamente ban bisa direktiva pero ban bisa fundashonnan ku no tin hende pa tuma over òf no tin hende pasobra nan por ta bo ta haña na un un sentro di bario tin Tres diferente directiva Tremendo. pa, pa, pa bini na modi papia. Pero tin caminda ta por ta ta un dos hende ta nan te motor, anto no tin un hende mas ku bai. Kimen si hende na atras, Sí. nada no sa sosode. Kimen e ora ta un poco tambe un desbalansa den e manera ku e Sí, tambe nos a mira door di bishita diferente centro di barionan. Cada un di centro di barionan ki ta un isla riba nan mes ku nos tin wak ku nos ta bini na solucion. Ku nan. Anto un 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 problema un poco mas dal den loke ku nan cierto konan tin pari problematica ku tur tin. Un problematica ku mayoria di sende barionan nos ta dal den dje tabata ta problema ku utilidat, gastunan di utilidat ku hopi aña trae otro se nan a bai, nan a bai fe man ku eigenlijk ta montante nan stromon i kon mes tin pone nan pa wak. Pues awor aki nos ta. Otro banda a keda kla ku FKP? Eseinan ta tin un vònis a sali tambe ku a kambia e E montante cual ta tin a bin un otro, pero te ainda nan ta status quo en principio bo wara kico ta bay sucede. 2014 m'a traha na SEF bo e cos si tabata para einan caba. Si. Anto bo ta imagina bo a pasa dies aña mas di esey. Anto e problemanan ey cu tin cierto problema mi ta kere cu gobierno su administracion awor cu mi ta tin conversacion cu Aqualectra pa wak ki posibilidadnan tin pa cu centro di barionan pa e parti di utilidat. Kiko nos nos por hasi pa yuda? Den sentido ku si tin pagatino i tin smart meter smart meter pa pa awa, si nos por kuminsá na instalá esei pa evitá ku nos ta haña niun mas gastu ta bin innesesariamente. Pasobra tin sierto di barionan ku awa ta wòrdu usá dor di hendenan ku ta bin bin ku e awa laba outo òf si kiko. Tin otro kaminda ku e airco ta keda sendé henter dia i denan tambe pasobra No tin control, no tin beheerder. Dus e e e e pida nan yandero bo bo bin cu esaki bo ta evita yuda nan mes pa nan no haya nan den problema den futuro. Pero ademas di esey bo ta na mi ta na altura si cu pasobra via di e subsidio di SEFBA ta sinku shen florin nan ta haya pa utilidad. No tin un tin tin ke cu e prijsnan cu nos ta mira cu utilidad ta tin bia e cos ta bira mas tanto. Dus Kiko kiko a Collector por yuda kuné? Enton ya kaba tin kombersashonnan ku probablemente nan por yuda ku zonnepanelen, ku tur esei. Kemeni e tres e e e meternan i paga tinu. Dus ora si nos por yega na un akuerdo ku nan, aparte di nan, e ora pa futuro nos sa ku e ora no bin problema mas ku utilidat. O sa ke mi ta sinti falta di dje den tur e kos aki, enton ma for dje tempu ai mi tabata bezig kuné pa Hentenan den bario tambe ta parti di sentro di bario. Mi ta duna bo ehèmpel hopi simpel, no. Sentro di bario Gibraltar, no, ta imposibel ke koe tin mester tantu subsidi asina. Santa Maria mesun kos. E e lugarnan aki ta kolmá ku negoshi. E negoshantenan aki, si nan adoptá tres meter di sentro di bario, pa aña nan ta duna por ta sinku sheldu. E sentro di bario por drei, e ta yuda tene e muchanan ku ta hasi Stroba nan mes negoshi na moda di papia, e baldadige jongens sa manera bisa na hulandes ei, e ta trek ta bisa ke ben hopi otro opcionnan tin ku no ta solamente gobierno a Aqualectra, e konan di semper nan ei tin ku keda bai saku bai saku bai saku pero na termijn por ta bo por bin ke tipo di kosnan aki. Ta p'esei einanan tambe ta p'esei un otro un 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 otro inisiativa ku mi ta tin ta un fondswerving team. Mi sa si mi a menshoná esei bia pasá den e kos. So mi ta ta kier traha un fondswerving team ku ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu. Mi a bisa un organisashon ku ta traha pa aparte di loke ku gobièrnu ta supsidiá, pasobra hopi di e fundashonnan aki ku ta ku ta tuma supsidio, supsidionan no ta sufisiente pasobra atrobe presupuesto di gobièrnu ta keda limitá. Anto si hopi di nan no por akudí internashonal mente pa fondonan pasobra nan no sa kon pa skibi ku tur eseinan. Entonces si bo tin un un instansia ku ta traha riba esaki spesialmente pa fundashonnan ku ta traha den kolaborashon ku gobièrnu, anto plus bo bisa sentro di barionan, anto bo por haña e timnan aki kaminda ku nan nan trabou ta pa purba di kolektá mas fondo pa e instansianan aki tambe, pasobra hopi bia bo ta bisa, manera bo ta bisa e komersiantenan t'ei, por ta nan ta hasta willing, pero ken ta hiba e trayekto ei e ora, ken ta karg'é pa e kos di sosodé? Pasobra e direktiva ta por ta asina ta asina okupá ku otro konan ku nan ta hasi ku nan ta yega nunka na e punto ei. Ami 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 hopi lié hopi lié mi ta menshoná bo tres nòmber ku por ta ta tin ku ta ligá ku por ta den e komishon aki. Um, e señora di seda, mi olvida su nomber, señora Mirta, Mirta um, Leitz. Um, Mirta Leitz. Mm -hmm. Señora Miosetis Yearwood. Mm -hmm. Anto ku e meneer, mi ta olvida su nomber cada bes. Hoy si Floa dale. Sí, sorry. E meneer... Floa sacao. No, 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 no. Angela sale la primi ami sacabo, sí. E meneer ku ta toca guitarra ei. Ami pa mi ta olvida su nomber cada bes. Nos nos a sali parando un pijam. Skerpton. Skerpton ta den kabinet di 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 nos, sabe? Anto, bo, so mi sa ku Skerpton tin un pen tremendo. Sí, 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 sí. No, e, e Skerpton, Skerpton ta riba lista di partido tambe. Ok, ok. Ke men, un tres hendenan for mi kabes lié por toma malo regales. Hendenan ku bo sa ku sa ki ta bario, anto den un komishon asina aki, anto bo sa ku ta hendenan ku no tin mester mishi ku plaka di pueblo. Sí. Anto, anto e parti, pero es, esei ta e parti, pasobra no ta un instancia ku tin ku bai mishi ku, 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 ku sèn mes. Ta, loke ku nan ta hasi ta vooruit e proyektonan, Sí, anto sí. e, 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 e fondonan ta bai dirèkt na e instancianan ku nan mester bai. Dus e, nan ta gewoon skibiele, hasi e petishon, nan ta, nan ta buska informashon. Anto tin, nan ta bisa, pero tin diferente profeshonal mas tambe ku ta traha den e nivou ei, um, ku tin e, e trabou nan ta hasi individual kaba. Bo tin, um, bo tin, uh, mi sa ku bo konosi Yuri Oudleiten ku ta traha ku Wintertuin. Sí, Dus sí, tambe sí. ta, ta, ta skibi, anto bo tin, um, Buena manda mi de app que na bisa mi Jeanette Pablo. Jeanette, Jeanette, Sí, Unidad di Bario, bo tin, bo tin um, Roxanne de Leeuw eigenlijk tambe, ku tambe ta sí, um, sí. skibi. Ke men tin diferente profesionalnan ku ta hasi esaki. Anto mi ta mene, den esei nos por bin ku algu, anto ora pa duna e esfuerso. Paso di mes, mi sa esaki pasobra ku fundashonnan di kultural ta e mesun problema tin. Korekto. Ora manera dus e fundashonnan kultural ta e mesun problema tin. Anto ora ta algu ku si en prinsipio ami kier kier hasié pa SOA, pero si OACS tambe ta willing pa join den dje ta un kos ku wak pasobra ta dos ministerio ku tin asina tantu fundashon ku ta risibí supsidio. Korekto. Ban pa algun punto mas ku mi ke pasa riba dje promé ku ora bai laga nos. Promé ke esei no, m'a mira un un evento ei di empleadonan di SOA hopi great huntu. Un tabata un kos hopi grandi. Mi ta imaginá un tin sakamento di hopi sèn den e kosnan aki, pero tòg un momento ameno entre minister i tambe empleadonan di SOA. Sí, korekto. Djabièrnè siman pasá nos ta tin un evento pa empleado. Nos ta tin e idea aki ku nos kere hasi aña pasá pero atrobe pa Tur e konan ku a surgi, el a a tur un tiki, pero nos a nos ta sinti ku ta nesesario pa hasi algu pa e empleadonan. Anto pa nos tambe hay un feeling ku nan mas tantu, anto mi ta kere despues di e feedback ku nos a haña ta hopi bon. So mi tin ku bisa na prome instancia ora nos a yega ta tin hopi malkontentu den e empleadonan, e e situashonnan ku nan ta den dje. Anto nos ta kere ku pa nos ta hopi importante pasobra ta un un ministerio di servisio. Anto e ministerio aki ta hopi problema e empleadonan ta dir kuné ku ta wòrdu aserká dor di dor di e e pueblo, dor di e kliente na modo di papia. Anto bo ta haña bo ku si bo no duna tambe na e empleado e sosten, ban bisa mental mes tambe ku bo ta mira ku bo ta mustra ku bo ta para nan tras, tambe kon bo ta hasi duna kon nan ta hasi duna e servisio ku nan mester duna. Dus den e sentido ei Inter e konsepto di nos pa ku bo mester tin un empleado salú pa bo por duna e servisio salú. Entonces nos a focus riba esei pa nos a pone un evento siman pasá kual minister a papia di su diferente plannan ku e tin pa kual ta e ministerio, kual ta e ambtenaar i tambe ami a duna tambe di mi parti kiko ami ta mira dikon ta importante pa nos hasi esaki. Anto mi ta kere feedback ta hopi bon tokante esei. Anto ya den futuro atrobe ku pueblo brinda nos oportunidat nos lo sigui hasi esaki. Jason, e parti ku nos ta papia di empleado públiko, tòg nan nos bisa bosan a usa e teoria di pone man na kurason paso Empleado públiko bèrdat ami tambe tabata unu ku nunka no ta haña nada. Loke si nan ta kla pa haña ta e medida ku ora kos ta odidu ta bin dirèkt riba nan promé. Pero igual ta pasa tambe pa laga nos bisa otro empleadonan, otro kamindanan, kamindanan laga nos bisa empleadonan den sektor privá ku básikamente gobièrnu no tin grip riba e situashon, pero ta empleadonan tambe ku algu básiko ku no mester ta un bashí premi etcetera etcetera. Pero algu por ehèmpel básiko ta ku e tin tin supermarket ku diariamente ganando miónes di florin, pero bo ta yega na haña E trahadó sintá den un parkeerplaats abou riba suela, riba breu bai un palu. Comiendo un cuminda, einan mester tin cu sinta cu e su rust, pasobra e no tin otro manera di haci. Anto caba cu e paña mes ei, e esun hende ei cu bo a laga bay sinta ayafó tin cu bin bin atende paden den un supermarket atrobe. Bo no ta kere cu ta tempo pa lugarnan, pa oficina di SOAW entretanto cuminsa bini cu solucion structural pa e tipo, sa mi yama nan abuso, con e cu ta abuso nan ta? Bueno, bo ta trahando pa bo, bo ta teniendo un salario, salario abou, pero bo no ni sorry pa tin un banki pa sinta riba. Y siendo cu bo por caduca tres parkeerplaats, den henter bo cura pone cu e muchanan aki, kendenan aki por sinta trankil den dje. Bo no ta kere cu ta algo cu gobierno mester bay cuminsa tackle den futuro? No, definitivamente. Atrobe, e parti caminda cu nos no ta tin e suficiente tempo awor aki pa nos a haci cierto plannan ku nos tabata tin. Un di un di e plannan tabata pasobra ku bo a menshoná supermarket, pero tambe pakusa. Nos tin bo tin henter un área di Otrabanda Punda, por ehèmpel, kaminda ku bo tin e hendenan ta traha den pakus, anto e ora despues ku por ta e pakus ta sera dje or pa dos or, nan tin ku kana ambulá den e e área ei tur e ora ei pasobra ta muchu karo pa ku e bus bai kas, despues pa bin bèk, anto e ora tambe nan ta keda sintá riba den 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 kayanan di otro banda, den kaya di Punda te ora ku e ora yega pa bai traha bèk. Anto mi ta kere ku mi pensamentu ta tantu esaki no ta ni pensando riba kiko nos ta bai hasi ku e komersiantenan pasobra esei ta un otro un kaminda nos tin ku yega, pero ta kon nos ta wak den e área ei mes ku bo por traha algu pasobra dor ku bo tin asina tantu di e personanan aki nan algu kaminda ku bo por van e personanan aki op den e orario ei ku e idea tambe ku asta bo por duna sierto den e ora ku nan tin einan bo por duna asta sierto kursonan personanan ku ta interesá den dje si òf no ku ke mehorá nan mes pa despues pa buska un trabou ku ta mihó ku esun ku nan tin den e momento. Ke meni e tabata ta un konsepto e ta un konsepto ku nos tin ainda pa ku e área ei. Anto den mesun forma ku bo ta bisa e ora di yega na e parti kaminda kon nos ta bai mobilisá pa e konsepto ei yega na e komersiantenan tambe, kaminda un tipo di responsabilisashon pa ku e e personanan. Pero e ta e ta kon mi ta splika bo, den e ministerio di di SOA praktikamente ta sinti manera tres ministerio riba nan mes. Pasobra bo tin desaroyo sosial, bo tin labor, anto bo tin familia en jeugd. Ku kada un ta ta bo mester di e tempu sufisiente pa bo dediká na dje. Dor di plannan ku nos tabata tin komo partido ku tabata agudo, nos a yega hopi tempu a wòrdu dediká na desaroyo sosial. Pero esei no nifiká ku eingelik nos tin e plannan tambe pa labor. So un un konsepto tambe ku den den labor mi ta bisa, so bo a menshoná algu di supermarket, pero un kos nos a papia di minimum loon. Bijvoorbeeld nos a yega ta tin subida di minimum loon, pero minimum loon tambe nos ta mira el komo pon un one size fits all ku no ta kuadra. Pasobra tur tipo di merkado, tur tipo di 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 sektor, tur ta haña e mesun minimum loon. Dus nos pensamentu ta kon nos ta bai bin ku un minimum loon pa sektor. Dus den e pensamentu ku invertí den CBS pa CBS hasi e kalkulashonnan nesesario di kiko kada sektor ta produsí. Nos ta papia di turismo, no, pila grandi den nos komunidat. Kiko ta, pero kiko ta nifiká e ora ei tambe? Pasobra si bo tin un un multinational kompania ku ta bini ku ta kobra sinku shen, seis shen dòler pa nochi pa kamber, anto bo ta haña ku e persona ei ta gana un minimum loon ku ta hasi e servisio einan den un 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 kompania ku tin asina tantu, anto plus ku tax holiday riba dje hopi bia. Dus kon kon nos ta bai pone pa sektor un minimum loon ku e ora ta bai. So e ta e anto ki ta pasa? Esei ta bai atendé ku diferente punto. Pasobra tin tambe kaminda ku bo ta haña ke ke komersiantenan ta bisa bo ku nan no ta haña trahadó, anto p'esei nan tin ku bin ku trahadó for djafó. Ban bijvoorbeeld den bou. Anto e ora kiko ta pasa? Ku si bèrdat bo no ta haña trahadó no ta nada, pero nos ta sa ku kalkulashon si kiko ta e e bedrag. Pasobra si bo tin ku paga un pion 125 florin pa dia, significa ta 2500 florin bo tin ku pag'é Normalmente si bo haña pion di entrada. Kiko ta pasa ku bo ta bin ku un un forma un un forman eigenlijk bo ta bin ku ne fecha afó pa ke minimum loon euro ei ora bo bin kuné akinan. Te meni e e euro ei ta nifiká pa mi bo ta bo ta insentivá pa bo no haña un hende akinan pa bo bai buska un di afó tambe. Pasobra. Pasá Jason, e loke ku bo trese dilanti ei mi ta pa warda ora nos a kaba pa mi atendé esei e pida di trahadó den otro sektor, por ehèmpel hotel. Bo a menshoná loke mi tabata bai bisa. Bo ta kaba, bo ta duna poko hende tax holiday, masha bunita, anto bo ta duna e mesun hendenan atrobe benefisio di mi paga hende depchi por akinan. Dis pasó, abo ta haña ku ta esei ta i aparte di esei, tin hende trahando binti, trinta aña den un kompania ku si su subida salarial tabata a base di minimum loon ku gobièrnu a disidí subi, kumparisén. Anto djaya banda bo ta haña trobe instanshanan manera VBC ku ki ora ku bo san ku gobièrnu papia kuente subi ku ocho sèn, nan tin un ko. Bo no ta kere ku entretantu mester modernisá asina tantu ku ta mara e loke bo ke trese dilanti ei, pero mar'e pèrmit tambe ora bo ta bai hasi saka pèrmit pa bo nogoshi, pasobra ta kategorisá bo nogoshi i ta kategorisá e salarionan ku mester tin den. Anto mi ta kere tur kos ta kana base di audit. Pasobra nos ta papia di Hulanda, nos ta imitá no, pero si tin un lugá komunista ta Hulanda, pasobra nan ta kontrolá bo riba tur kos. Por ehèmpel, kaminda Javier ta traí, nan bo kere ku nan ta paga Javier minimum loon. Pero na Hulanda Javier ta hasi trabou i ta paga e minimum loon, tin hende ta wòri ku nada. Anto einan nos tin ku kuminsá progresá pa yega. Mi sa kon abo ta mir'é. Sí, no, mi ta kere ku einan ta bin pasobra atrobe ban hasi uso mas di digitalisashon, anto e parti kaminda ku nos tin ku bin ku formula i tabèl pa lokual ku nos tin ku si nos ke tene e kos den un manera fair pa tur hende. Pasobra atrobe ta bisa si bo tin un pakus, tin un pakus ku tin dos persona ta traha ideanan ku ta draai un omzet di ban bisa treshen florin pa dia, algu asini, anto bo tin un un restaurant ku ta draai un omzet di kasi nuebe mil, dies mil florin pa dia, anto tin sinku hende ta traha den, por ehèmpel, òf seis. Anto e ora ki komo ta komo ta balansea ku tur dos ta haña minimum loon eigentlik e trahadónan ei den? Dus e e e e e parti ei ta lokual ku nos tin ku bai wak kiko tin si nos ke kuida e e e e empleado foral pasobra e sistema ku nos ta biba riba un isla kaminda ku nos ta mira e problema tambe kaminda ku e yu Kòrsou no ta motivá pa bai pa e bai hasi sierto di e trabounan aki pasobra ku tur e posibilidatnan ke tin awor bo ta bo ta papia tres kuater idioma pero bo tin ku bai bai tuma un minimo loon pasobra eigenlijk esei ta loke ku nan ta duna den e sektor ku nos ta asina orguyoso di dje di turismo ku tur eseinan p'esei mester bini un kambio pa protehá e e yu di Kòrsou. Nos ta willing trobe pasobra pais poblashon krese ta trese mas un mihó ekonomia mas mas sabí pero nos tin hasié na un manera responsabel ku ora ku bo bin pasobra hopi bia awor aki loke ta bin ta trahadónan ku ta bin Kòrsou bin establesé traha un par di tempu manda tur sèn bèk na nan pais einan anto despues bo no ta mira nada akinan mes. Meni nos ta kobra nan ni na Western Union e trabou. Tampoko, korekto. No, dus p'esei e tipo di controle mester bini pa nos por um, bai prome ku nos krese, pasobra esei ta e parti, kon nos ta krese konsientemente eigenlijk komo pais, pasobra kon bo ta bo ta bo ta bo tin unu, mi ta kòrda mi a bai un un evento ku ta tin tokante kon bo ta mantené bo um identidat den un kresementu por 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 ehèmpel turístiko. Kon bo ta mantené esei ku tur e invershonnan ku ta bin ku tur eseinan. Pero aparte di e partinan, kon bo ta mantené tambe kuida bo hendenan na momento ku bo bai ekspandé. Pasobra si no bo ta haña bo ku kosnan ku bo pasa, por ehèmpel na Boneiru ku bo ta haña bo ku hendenan ta drenta asina i kende despues bo sa bo por ni rekonosé kiko bo pais ta mas, si òf no. Dus ta hopi importante pa e tipo di di medidanan aki wòrdu tumá promé ku bo disidí kua rumbo bo ke bai. E ban ban finalisá un ratu, mi ke bai ku bo tòg un ratu riba e partinan polítiko. Anto mi ta bolbe bisa un bes mas, mi skobia pasá den programa, Jason. Abo ta hibando un polítika di duna informashon, solushon, di bin ku un persepshon pa pueblo. Bo no ta ataká polítikamente, esei ta un kos bisto. Pero mi ke djis mishi ku algu si, ayera mi a mira riba riba social media, den un komentario ei di e e profil Lowril Kem, Anto kaminda ku un hende a komentá bisa, Tin otro hende ta broma ku bosan plumanan. Pa mi, pa mi tradusi na mi manera di bis'el, tin otro hende ta broma ku bosan plumanan. Anto nos tur sa ku ta miembro di koalishon huntu ku bosan mes ta hasiendo esaki. E ta saka e kos nèt promé ku abo a echa saka nan. E kos ta keda manera kos ku ta e ta esun ku a bin ku sierto solushonnan pa komunidat. Kon bo ta deal ke konanki, Jason? Bon, e den den e parti kaminda ku bo tin ku Bo ta bo ta konosé eigenlijk den e parti polítika, na modo di papia, ami lo bisa asina ki mi pensamentu tokante polítika i nos pensamentu tokante di polítika ta enteramente otro fe loke otro hende ta konsiderá esei. Anto tin puntonan kaminda ku ora ku bo trese algu ta p'esei ta hopi importante ku bo komo komo atrobe nos ta den un situashon ku no ta totalmente normal cual nos a pasa den dje camino cu nos ta tin nos mes minister di di ken. Anto bo ta tin cu deal cu cierto situacionnan caminda cu concretamente ta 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 sosode cosnan cu no tabata ta ideal pasobra atrobe bo tin partido ken su logronan ta wordo ban bisa e e minister cu ta tin ta ta facilita y anuncia loke cu nos ta ta haci. Anto di mes ora e impresion ta wòrdu kreá tambe riba sierto kosnan eifonan. Awor, tur e kòrda ei ta kosnan nobo. Ami ta bisa, mi parti ta kon nos ta ban move fe di e punto aki pa, bo manda mi nuhu. No. Si, si, anto ora bo por, bo por pasa riba esaki. Mi ta bisa, el a yega, bo a siña bo lès, nos tin ku sigui move riba e parti ei, anto sa e ora den futuro kon bo tin ku atendé ku sierto situashonnan asina ki tambe pa nan no pasa, pasobra tin un momento ku pa bo bai purba tambe di ta reaktivo riba sierto kosnan, bo ta kai den e mesun wega e ora ei, kaminda ku lugar bo focus riba loke ku bo tin ku hasi pa bo bai dilanti, bo ta bo ta purba di di hiba awa laman na mori papia, pasobra bo ta keda Bezig. Anto pa ami mi no por ke focus demasiado riba riba e pidanan ei paso manera mi bisa bo nos nos pensamentu tokante di e politica nos no bai focus riba lokual otro hende ta hasi nos ta focus riba lokual nos ta hasi. Si, si. No, i boso ta hasi esei, boso ta hasiel e bon tambe. Boso ta laga tur hende kana boso tras al final i no kana tras di otro hendenan. Bo sa ku den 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 mi sa ku bo a wak e pelikula Moneyball, bo a wak e pelikula ei? Moneyball? Di e ta di Brad Pitt basta aña pasa Oakland Athletics e ta e manager di Oakland Athletics anto den e pelicula ei e ta manager di Oakland Athletics anto di mes nan ta den e mesun division ku den e liga mesun liga ku Yankees anto Yankees a kumpra nan nan rookie stars nan e aña ei anto ta tin un un reunion di gerencia kaminda nan ta purba di reemplasa loke ku nan a pèrdè. Anto e gai ta bisa nan ideanan, boso anda pensa manera Yankees sin e sin e fondonan di Yankees. Anto e ora bo no por gana nunka, pasobra si bo ta pensa manera nan anto bo no por kompetí. P'esei temporada ku ami ta traha den den hospitality mi a kue e fe di tempu e pensamentu ei, ku si bo ta esun mas chikitu bo mester bin na un manera kreativo, despues nan por kopi'é, pero abo mester ta cosa pasobra si bo no por kompetí ku e grandi den na na fondo bo tin ku ta mas kreativo Ku despues nan ta bay bisa, ah ok, asi ke nos tin hasi next time, pero abo tin ku kambia ora atrobe. Kimen bo mester ta bin, bo no por bin kopia loke ta eksistí kaba Korekto. pa bo apliká paso si no ta funshoná paso n'e nivo ei nan ta gana bo tur dia. Korekto, korekto. Finalmente mi mester menshon'ele, bo para dilanti di ku boso lider den e kaso aki, señor Martinez, tin ku bai korte. Kon bosan ta sinti e proseso aki ta bay kana? Kon bosan ta prepará pa e ora e kaso aki bin kuminsá bin dilanti? Bon, mesun kos ku lokual ku nos a bin ta atendiendo kuné den e último lunanan for di aña pasá eigenlijk, e parti ta ku nos ta ta mira ku tin un hopi kos robes ta kana, un inhustisia den manera ku e kosnan a wòrdu atendé. Anto mesun manera awor aki nos ta keda mira mesun kos ku pa nos E speransa tambe ta keda kaminda ku e abogado ta bai logra mustra kual tur e inhustisia ku ta tuma lugá aki pa pa den e karera di elekshon promé ku elekshon mes e Michelangelo Martinez ta huntu ku nos pa nos por selebrá 21 di mart anochi. Ok, e ta e ta kla e Gaspar. Nan mi gradisí bo inmensamente pa e Kon tempu bai e nos programa, awe Jason? Di bo Kon bai e punto, programa? Você ta, você ta, ami? Pa mi? Bo punta? Sí, sí, korekto. Ah, ok. No, ui, bo, mi ta ahí, hopi great atrobe kada bes di kombersá ku bosnan, anto hopi punto ta bin dilanti, te preguntanan ku bosnan ta hasi tambe ta trese sierto kosnan ku ta bia mi mes no ta kòrda pa papia riba dje, ku ta bon ku ta trese, pasobra nos asina bezig ku diferente punto, ku kosnan ku ta pasa tras di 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 pantaya na modo di papia, anto ku tin bia bo no ta kòrda pa bo trese tur dilanti. Anto esei ta un parti ku ami ta bisa komo ami komo polítiko mes mi tin un siña lès ainda di. Kon mi tin ku bin dilanti mas frekuente ke kona? Pasobra bo ta keda asina konsentrá riba e trabounan ku bo tin ku hasi. Pasobra ami kustumá hasi asina, mi ta bini for di sektor privá, mi asuntu ta resultado. Bo komo traha pa bo mira resultado. Anto akinan den den polítika e kos ta manera kiko ta ku bo hasi? Tin hende ta kon ta pará ta pará wak kiko tin pa nan bula afó kada dos minuto. Bo komo esei no ta e manera ku ami ta hasié. Dus mi Mi tin ku wak pero kon mi ta bay nuansia tòg pa e por kos por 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 sosodé. Por ejemplo, ku e bo ta Na mi hasi un pregunta adishonal di e bo ta bisa aki. Kuantu tempu bo ta duna bo mes pa bo bira un polítiko? Bon, atrobe, bo sa e ta e ta e ta e ta un un mi pensamentu ta pa si so un bia bo yega bisa mi ku si fera bo mester fera bo mete ku polítika bo ta polítiko. Anto yora ami mi mi persepshon ta yora ku mi tin ku kambia loke ta e konsepto di polítiko e ora pa mi por sinti mi oke kuné. Pasobra loke ke ta awor aki E no ta un kos ku mi por bisa, bo a bisa, ey, no, ta e polítiko. No, nos tin ku traha riba un konsepto nobo di lokual ta polítiko. Polítika. No, mi ta spera ku abo ta un di esnan ku ta bai duna e aporte nesesario huntu ku Raish lo mira aki den tambe, pasobra mi ta sinti e mesun direkshon ey pa mustra ku por hasi polítika di un otro forma tambe. Mi ta apresiá inmensamente e forma ku boso ta hasiendo. Mi ta te hasta bisa ku ta, bon, nan mi ripitié, E e e one two punch aki ta duna Kem enteramente otro dimension. E ta mustra locual cu Lou ta cantando cuatro aña largo, tres aña y medio. Anto, awor aki bo sa bay papel, bo sa profesionalis'é, bo sa ta bendel awor aki cu pueblo den un forma cu esaki ta contenido, anto aki nan nos ta, esaki nos ta bay haci pa yega na e resultado. Mi ta spera cu pueblo lo reconoce bosnan dia 21 di maart proximamente. Yes, nos tambe mesun kos. Masha danki pa oportunidat. Anto, ja, mi spera di pronto seta boso atrobe. Sigur, sigur. Feliz tardi. Thank you. Igualmente. Ja. Ciao. Ok. Angel, dushi programa, dushi programa mm -hmm. pa nos a kuminsá ku e siman aki. Bon kontenido, bon na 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 splika lokual ku e ke splika. Anto, un bia mas, no? Masha tranquilo. Sin ataká, paso e ta, e ta tin chance di ataká hoy den final aki, así e. Se mes tema de kone. Javier, que nos tin pa siman ainda? Mañana nos tin Charles Cooper. Anto mi ta bezig pa otro mañana dus que posiblemente un ene di TPK, pero mi tin ku be wak prome kon dia ta desaroyá pa nos por inkele den otro. Mi ta laga bo sa den transcurso di mañana. Ah, wel bon, brother. Bon. Ya caba mi ta confirma. Hey, por cierto, laga mi bisa esaki, Angel, ma, ma, ma crea algo nobo awe aki, shonan. Esnan cu bo ta riba lista politico, pero bo sa bibia e number 13, 14, Basta, 5, 6. Sí, bai cu e 20 pico, nan ta chance bin dilanti. Nan ta chance papia, paso ta 1, 2, 3, 4, te 5 por ta ta bin dilanti den publicidad. Ta nan prensa ta buska, ta nan prensa ta kombersá kuné, siendo ku bo tin bon kontenido tambe bibia. Pa esnan ku ta na e punto, e numbernan aki, nan a bisa bou di ocho, nuebe nan, ku bo no ta haña chèns di bin dilanti nunka, kontak nos. Kontak nos den inbox òf wak e number di entrevista ku riba nos página, manda nos un whatsapp. Anto nos ta bai hinka un ke otro Den ora ku nos por tin abo tambe den programa, asina bo tambe por trese bo kontenido pa hende mira i konosé abo tambe ku ta riba lista di e un òf otro partido polítiko. E ta un konsepto ku elekshon pasá mi a us'é den un otro forma, esaki no tambe a bin kuné, esaki ta den mi di kadio esun ku a bin kuné, anto awor aki mi a adapt'é, anto bin kuné. Bo sa asina ki Luisandro Sanchez sali promé bia den su bida? Seka mi? Den un programa asina ki shete 21 el a sali primera vez den su bida. Anto foi di foi di nanan mi di kuné ta bai tin kos. So el a el a bin kontenido dilanti. Dicho hecho, ate ku e resultadonan ku el a bin el a el a duna. Mi ke bisa nos hendenan bai wak riba nos página nos Shell su podcast djayera ku Rochelle a entrevist'ele. Bon kontenido. Men bai wak e anto sigui e programanan aki. By the way, djaluna awor ta konfirmá kaba mi tin Farley Laurens den papia un papia dos huntu ku i tambe Pernell Saturnino, e úniko yu Kòrsou ku gana Grammy. Eh, eh, hoy leo ahí. Dos den papia un papia dos, sí. Amen. Sí, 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 sí. Vai dar, vai dar. Mas tal den, mas tal den tu dos tu vale, no pareu, pero mas tal den tu dos partimento aqui. Tu dos tabata masha, masha contento pa bin un rato den programa. Fali ku su historia, Pernell ku su historia, nos ta kompartí e historianan. Sigur, sigur, sigur. Ey, na mi gradisi bo tambe. Como di? Mire, te mañana Dios quiere hoy. Si, na mi gradisi bo tambe ku bo ta te awe huntu ku mi. Mi sa ku bo tambe tin un agenda druk di ora di merdia tur dia. Shonan Angel druk realmente den merdia tur dia. Pero e ta krea espacio pa ta huntu ku nos. Mañana ku Dios quiere, Charles Cooper, Minister Cooper lo tei. Di mes bo sa ku ta bira kandela pasobra tin yen kos ku nos tin ku puntra Charles, yen kos nos tin ku kombersá ku Charles. Nos tin ku clear the air riba tur e kosnan ku ta hungando awor aki. Anto nos sa ku Charles por hasi esaki pasobra e por deal i mustra e lokual ku ta politika i kampaña den un forma tremendo. I di mes, asfalt, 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 ekonomia, ekonomia, ekonomia ke men di. Mañan ta bini un programa kargá atrobe. Angel, te mañan. Ku Dios ke. Bye, Ciao. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa.